Çocukluk çağında akut stridor ve acil servis yaklaşımı. 27 Aralık 2019. Yazan Can Özen, seslendiren Handan Karaatlı. Türkiye'den Avrupa, İngiltere ve Amerikan borç sınavlarına giren meslektaşlarımla ilgili birçok haber alıyorum. Pediatrinin travma dışı konularıyla ilgili sorular bu sınavlarda sıkça karşımıza çıkıyor. Ancak bu soruları yanıtlamak için bence TUKMOS'un acil tıp eğitim müfredatına aldığı konulardan bir adım daha detaylı bilgiler gerekiyor. Türkiye'de yeni yeni oturan yeterlilik sınavının sorularına göz atma fırsatım olmadı ama diğer sınavların içeriklerinden çok farklı olmadığını tahmin ediyorum. Dolayısıyla hem günlük yaşamında daha çok pediatrik hasta bakan meslektaşlarıma hem de borç sınavlarına hazırlanan acil tıp doktorlarına faydası olmasını umduğum bu yazıda sık karşımıza çıkan akut stridor ile ilgili pratik birkaç bilgiyi paylaşmak istedim. Travma dışı pediatrik aciller her zaman kendimi çok güvende hissetmediğim bir alan oldu. Halit Aytar'ın pediatrik hastaya yaklaşım yazısı benim gibi hisseden herkes için kesinlikle faydalı bir kaynak. Linkten ulaşabilirsiniz. Stridor nedir? Daralan hava yolundan geçen türbülanslı havanın oluşturduğu sese stridor diyoruz. Normalde glotis üzeri havayolu tıkanıklıklarında duyulan inspiratuar kökenli solunum sesidir. Ekspiratuar olursa trakeobronşiyal tıkanıklıkları düşündürür. Eğer bifazik duyuluyorsa hem subglotik hem glotik tıkanıklıklar akla gelmelidir. Trakeomelezi, laringeomelezi gibi. Stridor'un ses yüksekliği tıkanıklığın derecesiyle ilişkili değildir. Sesin giderek azalıyor olması ya kliniğin iyileştiğini ya da tıkanıklığın parsiyel halden tam tıkanıklık haline yaklaştığını gösterdiğinden dikkat edilmesi gereken bir bulgudur. Fizyoloji derslerinden aklımızda kalan Poseiles yasasına göre havayolu çapındaki bir birim azalma, hava geçimine dirençte çapın dördüncü kuvveti kadar etki göstereceğinden klinikteki yansıması oldukça dramatik oluyor. Pediatrik havayolu. Stridor'dan bahsederken pediatrik havayolu anatomisindeki farklılıkları göz ardı edemeyiz. Erişkine göre daha kolay kollaps olabilen, aksesuar kasların daha güçsüz olması nedeniyle daha az destek alan bir yapı. Şekil olarak erişkindeki silindirik borudan ziyade giderek çapı daralan bir koniye daha yakın. Bunun yanında kaslar ve özellikle diyafram erişkine göre daha kolay yorulabiliyor. Kotlar yine erişkindekine göre daha paralel. Bunlar havayolunun verimliliğini azaltıyor. Ayrıca fonksiyonel rezidüel kapasitenin daha küçük, respiratuar rezervin daha az olması daha hızlı dekompansasyona yol açıyor. Bütün bunlar pediatrik havayolunu erişkine göre daha az dayanıklı yapıyor. Stridor sebepleri. Akut stridorun yaklaşık %80'i kurup kaynaklı olarak gözleniyor. Geri kalan %20'lik grupta yaşamı tehdit edebilecek birçok sebep var. Stridor sebeplerini yaşa ya da kronik ve akut olmasına göre ayırabileceğimiz gibi görülme sıklığına göre de ayırabiliriz. Stridor'un en sık sebebi kurup veya subglotik tıkanıklıklara eşlik eden enfeksiyonlar olabilirken, daha nadir olarak epiglotit, bakteriyel trakeit, yabancı cisim, anafilaksi, bilateral tonsilit veya peritonsiler apse ya da çok daha nadir olarak özellikle aşısız gruplarda difteri ve anjiyonöritik ödemler görülebilir. Akut stridor sebepleri genellikle enfeksiyöz veya inflamatuar kökenliyken kronik stridor, laringeomelezi, trakeomelezi, konjenital larynx malformasyonları gibi yapısal bozukluklar nedeniyle oluşabileceği gibi vokal kort fonksiyonları bozukluklarında da görülebilir. Kurup. Burak Bekgöz'ün kurupla ilgili detaylı yazısına linkten ulaşabilirsiniz. Kısaca değinmek gerekirse kurup havayolunun inflamasyonu nedeniyle oluşan üst havayolu tıkanıklığı. Tipik etkeni parainfluenza virüs tip 1 veya 3. En sık 6-36. aylar arasında görülüyor. 12-24. ayda pik yapıyor ve erkeklerde 1,5 kat daha sık görülüyor. 2019 NICE kılavuzuna göre ise kurup ciddiyetini 3'e ayırıyor. Havlar tarzı öksürük devamlıysa, inspiriumda çok daha belirgin, expiriumda daha nadir devam eden bir stridor varsa, göğüs duvarı ve subkostal çekilmeler belirginse, ajitasyon belirginse kurup ciddi olarak da nitelendiriliyor. Başka bir sınıflama ise Westley skoru. Yine göğüs duvarına çekilme ciddi ise, stridor istirahatte bile varsa, siyanoz yine istirahatte devam ediyorsa ve bilinç durumu dezoryante ve azalmışsa, hava girişi belirgin azalmışsa ciddiyet sıralamasında en üsttedir. Burada akılda tutulması gereken çocuğun giderek yorulması, interkostal çekilmenin azalmasına neden olup klinisyenin hastanın iyiye gidiyor olabileceği şeklinde kandırılabileceği. Solunum yetmezliğinin ilerlemesi anlamına gelen bu durum yakın takiple değerlendirilmeli. Solunum sayısı ve taşikardinin artmasıyla tanınabilen bu durum ciddi solunum yetmezliğinin habercisi aslında. Semptomlar gece daha şiddetli oluyor ve genellikle 48 saatte kendiliğinden iyileşiyor. En çok 3-5 gün kadar sürmesi bekleniyor. Eğer semptomlar gerilemiyorsa trakeit gibi başka sebepler mutlaka düşünülmeli. Hastaların %80'den fazlası hafif klinik tablo ile gelirken yaklaşık %1'i hayatı ciddi tehdit eden grupla karşımıza çıkıyor. Hastaları Wesley skoruna göre sınıflasak da
tedavi semptomlara göre belirleniyor. Tüm hastalara tek doz oral 0,5 mg kilogramdan deksametazon verilmeli. Oral alamayacak hastalarda inhale 2 mg'lık tek doz budenozit veya yine intramusküler tek doz 0,6 mg kilogramdan deksametazon verilebilir. Deksametazon ve budenozit 2-4 saat etki gösteriyor. Tedavide diğer önemli komponentler ajitasyonun önlenmesi. Bu nedenle muayenede abestan kullanılmamalı. Satürasyonda %92 ve üzeri hedeflenmeli. Eğer yaşamı tehdit eden veya ciddi kurup söz konusuysa 0,5 ml kilogram nebulize binde birlik adrenalin zaman kazandırması için verilebilir. Maksimum doz 5 mg olmalıdır. 30 dakika içerisinde yanıt görmeyi bekleriz. Satürasyon, solunum sayısı ve nabız parametrelerinin yanı sıra solunum yükü de monitörize edilmeli. Bunun için burun çekilmesi, sternoklavikulomastoid kaslarının kasılması ve torakoabdominal paradoksik solunum dikkat edilmesi gereken muayene bulgularıdır. Hafif kurup steroid verilip direkt taburcu edilebilirken orta şiddet en az 4 saat gözlenmeli, ciddi ve yaşamı tehdit eden kurup tercihen yoğun bakıma yatırılarak izlenmeli. Yabancı cisim aspirasyonu. Son günlerde yaşanan talihsiz birkaç olayla gündeme gelmiş olan bu konu sosyal medyada da sık tartışıldı. En sık 1-3 yaş arasında görülüyor. Yutulan cisimlerin çoğu radyopak, dolayısıyla stabil çocuklarda görüntüleme yapılabilir. ALS veya ERC kılavuzlarında önerilen prensiplerden vazgeçmemek gerekli. Efektif öksürebilen çocuğa öksürmeye teşvik edilmeli. Eğer öksürük inefektifse skapulalar arasına vurulması, başarısız olunursa intraabdominal bası denenmesi öneriliyor. Stridor'un kesilmesi tam tıkanıklığa işaret edebilir. Manevraların başarısız olması halinde tecrübeli uygulayıcılar direkt laringoskop ve Majil pens ile yabancı cisme ulaşmaya çalışabilir, ancak çocuğun cevapsız olması halinde temel yaşam desteğine başlamak ertelenmemelidir. Anafilaksi. Acil servis doktorlarının çok iyi bildiği anafilaksi, alerjene karşı gelişen kontrolsüz sistemik akut hipersensitivite reaksiyonudur. Mast hücre degranülasyonunu takiben histamin ve bazı vazodilatör interleukinlerin etkisiyle damar geçirgenliği artıyor ve damarlar genişliyor, akut havayolu ödemi hava yollarını daraltıyor. %100 oksijen hemen başlanmalı. Tedavi tabii ki adrenalin. İntramusküler adrenalin etkisiz kalırsa 1 mikrogram kilogram dozuyla IV tedaviye geçilebilir. Herediter anjiyoödem. Anafilaksi kliniğine benzer stridor ve üst havayolu tıkanıklığı semptomlarıyla karşımıza gelen çocukta eğer adrenalinle cevap alınamıyorsa mutlaka anjiyoödem düşünülmeli. C1Q esteraz inhibitör eksikliğine bağlı gelişen bu ödem tablosunda tedaviyi bu maddeyi içeren preparatlar sağlar. Peritonsiller apse. 12 yaş altında nadir olsa da peritonsiller apseler akut tonsilitin bir komplikasyonu olarak çocukluk çağında da karşımıza çıkabilir. Hastalar erişkindekine benzer klinik tabloyla başvurur. Grup A streptokok enfeksiyonlarının klasik bir komplikasyonudur ve Streptococcus pyogenes en sık etkendir. Stridor'un yanında büyük eksudatif tonsiller, salya akması, boğaz ağrısı, tek tarafta tonsil çevresinde ödem ve şişkinliğin yanı sıra uvula ve yumuşak damağın diğer yana itilmesi tipik bulgulardır. Servikal lenfadenopati de tabii ki görülür. Tanı muayene ile konulsa da apsenin derinliğini anlamak gereken komplike vakalarda veya tedaviye rağmen iyileşme sağlanmazsa tomografi çekilebilir. Her apsede olduğu gibi aspirasyon esastır. Ama solunum sıkıntısı olan küçük bir çocukta aspirasyonun ne kadar riskli olacağı çok açık. Püyün aspire edilmesi, Lemierre sendromuna dönmesi, akut havayolu tıkanıklığına neden olarak hayatı tehdit edebilir. Bu nedenle hastaların kulak burun boğaz tarafından görülmesinde fayda var. Aspirasyon yapılamıyorsa genel anestezi altında insizyon ile drenaj denenebilir. Hatta tonsilektomi bile yapılabilir. Acil serviste ise penisilin, sefalosporin veya klinamisin başlanmalı ve steroidlerle desteklenmeli. Daha sıkıntılı başka bir senaryo ise retrofaringeal apseler. Benzer etiyolojik ajanlarla farinks arkasında oluşan bu apseler, yukarıda bahsettiğimiz hava yolunun çocuktaki anatomisi nedeniyle daha çabuk solunum yolu obstrüksiyonuna yol açabilir. Stridor'un yanında boyun ağrısı, trismus, odinofaji, öksürememe, hava yolunu açık tutmak için boynun hiperekstensyona getirilmesi, klinisyene anlam vermesi gereken semptomlardır. Röntgende perivertebral alan genişlemesi, hava sıvı seviyesi görülebilse de tomografi en etkin görüntüleme yöntemi. Bu hastaların yönetiminde benzer prensipler geçerli olsa da cerrahiye gitme olasılığı daha fazla ve mutlaka kulak burun boğazdan destek almakta fayda var. Epiglotit. Hemofilus influenza tip B kaynaklı epiglot iltihapıdır. Karakteristik olarak boğaz ağrısı ateş yanında stridor, larenjittekinden farklı olarak ses kısıklığı değil konuşma sesinde azalma, salya yutamama ve ağızdan salya akması görülür. Tipik olarak çocuk bitkindir, öne eğilmiştir, dil dışarı çıkmış halde oturur. Çocuk için çok stresli bir durum olduğundan ve strese bağlı ajitasyon tabloyu kötüleştireceğinden herhangi bir girişim yapmamak,
Ortamın sessiz, sakin olmasına özen göstermek ve çocuğu sakinleştirmek önceliklerimizden olmalıdır. Lateral grafide baş parmak işareti olarak epiglotiti görebiliriz. IV sefalosporin tedavide ilk seçenek olmalı. Steroidlerle obstrüksiyonu azaltmak denenebilir. 6 yaş altındaki çocukların tedaviye uyumu azalacağından sıklıkla entübe edilmeleri daha güvenli bir seçenektir. Trakeit genellikle 5 yaş altı çocuklarda sık görülür ama 3 ay 13 yaş arasında da rastlanabilir. Genelde üst solunum yolu enfeksiyonlarından 2-7 gün sonra ateş, stridor, havlar tarzı öksürük ve seste kalınlaşma ile kendini belli eden pürülan debris ve pseudomembranle karakterize trake iltihabıdır. İnflamasyon nedeniyle daralan hava yolu nedeniyle stridor duyulur. Disfaji ve salya akması olmaması diğer tanılardan ayrıcıdır. En sık olarak Staphylococcus aureus, Haemophilus influenza tip B ve Streptococcus pneumonia kökenli oluşur. IV sefalosporin artı beta-laktamaz dirençli penisilin veya klindamisinle tedavi edilir. Hastane yatışı yapılarak takibi gerekir. Son söz. Stridor artı ateş hemen kurup düşündürse de %20 hastada diğer tanılar unutulmamalı. Öncesinde iyi olan çocukta ateş olmaksızın akut stridor eşittir yabancı cisim mutlaka düşünülmeli. Eğer epiglotit şüpheniz varsa abeslan kullanmayın. Anafilaksi düşündüğünüz hasta adrenaline yanıt vermiyorsa anjiyoödem düşünün. İyi günler dilerim.